Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yari kita ha lugal sa lingkat-lingkat haula Taif. Amin hula piyagkarian si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In waktu kakari si Nabi alaihi salatu wassalam, amo in waktu pagtawagun amo huzin. Amo in patahunan hawaktu malam in Nabi alaihi salatu wassalam. May ta'liyammahan atawakan nasusay Nabi alaihi salatu wassalam sabab waktu yaun hatahun yaun nawapat in kalasahan sin pangatayan niya amunin panagnan asawa ni Khadijah. Demikian nawapat daysab in amaun niya among in wayrun nagpasad kanya waktu siya nagpasaplag sin agama Islam ni Abu Talib. Then dihay in nasusay ang Nabi alaihi salatu wassalam nawapat in asawa niya. Demikian nawapat in amaun niya. Iban demikian in bangsa Quraisy hamak katul mukarramah kama tauran day in kanila di tumayma sin panghindu sin agama Islam. Asabab day dito gimo in Nabi alaihi salatu wassalam mianaw siya harap maripahula Taif. Mianaw siya harap maripahula Taif. Wayroon siya simakat unta atawakan uno-uno sa sakatan karena di siya mabaya kaingatan gimo siya ring hawla niya harap maripahula Taif mabuka siya maurol. Asabab day dito ring hamak katul mukarramah pianaw si Nabi alaihi salatu wassalam maripahula Taif in maksud niya magpasaplag sin agama Islam karena in kauman niya rin na tumayma sin agama Islam. Pagdatong niya maripa Taif liawag nin mga kanakuraan sin taurin di haram sin Taif ini sampay na pun into nakura doon man into nakura biyaitaan niya sin insya Nabi piara sin Allah subhanahu wa ta'ala manghindu isin tauhid iban manglangi papag-ibadat dukain nga Allah Ta'ala. Unin sambungkan niya sintuna kura ini, laung sinhambuok daing kanila, laung niya, ya ka Muhammad, ikaw yung piara nabi, laung niya hawon, ako na Muhammad. Insambungkan niya, laung niya mayta, wayroon na mapi, sintuhan mo dukain ipara, dukain daing kayo mo. Hati niya inyat tuya mga panggura-gura, sin mga sila nakura sin Taif. Damikian inhambuk daing kanila imyan, minsan pa kaulong niya timindog, hataas sing Kaaba. Mamuong kau sumapakaw bat in Tuhan mo Allah in ikaw nabi di namo dakaw parat sayahon. Hasabab dahin dito intuna kura ini wayroon timayma sin panawag-tawag sin Nabi alaihi salatu wassalam pasurun sila pa agama Islam na law sin Nabi alaihi salatu wassalam pagkakamulong niya di tumayma sin panawag-tawag ko pangayoon ko sadya kanyo ayaw na kamo mangisturi manuisoy habang sa kuray sa tao Makkah gumawa na sadya ko rin di na insambong si mga nakura ini amo na yat tulong yin hinangun namo hipanuy so inamo kau sampay nagpara sila tao nila matto pa Makka mamaytay sinin Nabi miyari kanil nagpasaplag sin agama Islam sampay bihat tumaning kahalan hawak tu gimawa in Nabi alaihi salatu wassalam tiawag sin mga nakura diha Taif in mga taurupang diha halam sin Taif iban sin mga bata-bata diaak nila maghapa haran hipapatilo in Nabi alaihi salatu wassalam sin batu in tiap-tiap hambuk dan kanila timilo ha Nabi alaihi salatu wassalam doon man in Nabi alaihi salatu wassalam titilo sin batu sampai amuin bata-bata iban niya Zaid ibn Harithah miya magadkan niya nakapamung siya law niya kita kutimo daing ha Nabi alaihi salatu wassalam indugo sampay law niya bang siya tiluon in kaaunan ko ako in magpakugdan ako tampanan kumaman di kugdanan in Nabi alaihi salatu wassalam simbatu doon man in Nabi alaihi salatu wassalam sampay timo kanin dugo sampay nakahapit siya hambuk paguumahan dahin doon haon dimo asya pa Allah subhanahu wa ta'ala sin dua amasyhur matampal amuin panginduaan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala damikyan dia tungan sila sinhapdi di matungmaon kanin bata-bata pagtawakon hi Addas doon man hi Addas nagdara pagkaon kimaunin Nabi Muhammad sin kakaon dia niya sampay in Nabi Muhammad namung haway pa siya kimaon nong niya bismillah na ajaib hi Addas sin pamung sin Nabi alaihi salatu wassalam bismillah karena lang niya wayroon ko padyong og inhilalaungan yan daing hatao Taif iban daing habang sa Quraysh may talaw niya hisin naghindo kay mo sin pagbismillah yan lang sin Nabi alaihi salatu wassalam hinduan na kulong niya sin Tuhan nagpapanjari kay mo Tuhan nagpapanjari kako in pagbismillah ini lang niya may ta daing diin kaw lang hi Addas in ako lang niya daing hanay nawa long sin Nabi alaihi salatu wassalam daing kahanay nawa innay nawayan long niya hula long niya sin rajulun salih hi Yunus ibn Battah na ajaib na sabing bata-batain bang may kaingatan si Nabi alaihi salatu wassalam in kauman niya
kauman hi Yunus ibnu Matta yasuhunin Nabi alaihi salatu wassalam bang maita karena laung niya hi Yunus ibnu Matta in kaunan niya Nabi demikian laung niya kaunan ku Nabi insya laung niya tay manghudku. Asabab din dito simud pa kami Islam hi addas namung siya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadun Rasulullah. In bata ini daing hakauman sin Iraq. Demikian dimatungnon ni malaikat Jibril si malam pa Nabi alaihi salatu wassalam ang pasya na may tai Nabi Muhammad yari lang niya in malaikat piagwakilan sinallahu ta'ala simbud si malamin hambuk malaikat yaun ang pasya namung pa Nabi alaihi salatu wassalam ya Muhammad dia akakulong ya sinallahu ta'ala pakariun kaymo bang kabayaan mo balis katun indua budyaun tabunan in mga tao namuno kaymo amun namin sana kaymo pangayo sadya ko dua pa Allahu Ta'ala di mabaya in Nabi alaihi salatu wassalam amu insiksa unimbang sa manusia murah-murahan lang si Nabi alaihi salatu wassalam haadlaw susungon aun gumwa daing ha mga tauyan Allahumma ighfir lahum lang si Nabi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ampuna sila karena in kaunan nila di sila makaingat awam sila murah-murahan lang si Nabi alaihi salatu wassalam haadlaw susungon aun daing ha mga tauini gumwa daing ha mga nagtatag-ipon nag-ibadat pa Allahu subhanahu wa ta'ala.